Thainagi Likchao Thabak Sidi Asidi Thainagi Hanagi Hana Manna Khangde Hanadagi Sijanana Lakpa Adu Hajajikta Akoi Banugas Manungda Banugas Laipakta Suriba Akoi the Ingonda Chingba Senior Mitare Nipan Suri Adu Hajajikta Nahuri Banharon Jina Masigi Thabaksi Tamgaya Khangde Tamchanbe Wakal Laite Adu Haibadi Masiki Tabak Jam Awaba Tabani Pamba Dojogi Tabak Haiba Masi Ado Hajiki Naharon Jina Masi Tambagi Wakal Moigi Kenoda Laiti Haibatare Ado Asi Sumitegi Mas Tainagi Tabaksi Tam Dabanina Tamgai Tulak Tabanina Manki Taban Mayang Asi Hindu Bangalina Sum Masi Masiki Tabaksi Pai Kitaban Hajiki Tasamoina Tamchanna Moina Mi mayama sudin hajari tamoina suri asini Bangladesh tadi mana Meitei kajam semai Bangladesh tadi koi Banugas manung datang Likchao basi atai rom tadi laiti silet lom dai khangde bisgaw khangde asi juri magi rom dai khangde koi Banugas ta lagna loina sana puba ngatan Likchao ki thabak sidi kayak ama subada mit kya ni changi kada hoi ama subada lik parengam hobadina loibau prai thamukti changi mi mana sura pataradi menina suradi thamukti changde sum kunni mukta sum loiba ja sum thabakti dum tari na da thabakti sum motamuti tai de asaman ga di kya to na asaman ji ajijikta akhoi ge sanahum mohor sanani makai asi ajajikta kunipan lowi haitai asina sanahum gi da ngaba jena akhoi gi thaina ge asina samdren ya ta sanai khoi bangla na bori ai ga do sanahum ai je barona haita barona adai di mohor ai sina ek bori haitar Sina Thainagi Samdrem Bia na Hana Sinarami Hajikta Hoi Meitei na Sinadre Sina Tharoi Maning Haidare Asi Haji Hajikta Masigi Sriti Si Akoigi Bangladesh Manung da Lairiba Meitei Banganna Moina Sina Laihar ke Haji Hajikta Moina Pairi Masigi Sriti Si Hoi Meitei na di kaya Sinadre Yambai Ming Siamtang Ai Ming Ai Sagai Moksa Tapham Ai Ming Kundra Singho Kawi Thagateda Sida Sandrembi kana Sida Sandrembi ai Asi Sandrembi Sina Tharoi Maning Haitare Tharoi Maning Sandrembi sidi udi Asi haji khoi Meitei na Sinadre Meitei Bangan na Sina yaki kaide hai na si Sandrembi ai sida khangbar Sandrembi masi hanai akhoi Meitei imai don hana jamna season arame ai akhoi ju kaya se keno tawde haji ti akhoi Meitei na season adre ai ti Meitei Bangan na sum season na lai jam te